Nunanit allanit timmisartorsuit Kangerlussuarmut arfininngornerup ullaap tungaani tikerarput. Nuannerpoq, nalinginnaasumik Air Greenlandimi sulinnginnama. Yukonimiillu peqataasussat Kangerlussuarmut qulip qaangilaarnerani tikipput. Unnueriasaarsinnaammata nerisassanik tuniorarneqarput. Nerisassat tør mad. Qalattumut uisartakka. Thank you. Yukonimi tikittussat ilagaat Ted Hube aamma ernera Aiden. Well, so far we're very excited and we're very Qilanaaqaagut, Kalaallit Nunaat aamma Nuuk pillugu paasisaqarnerunissarput soqutiginnassaqaaq. 13-inik ukiulik Aiden sisoraaserluni ooqattaasarnermi unammeqataassaaq nuannisarporlu. I love it. Nuanneqaaq. Whitehorsemullu naleqqiullugu manna kiannerulaarpoq. Kangerlussuarmut tikittut qasuersaarfissaannut tassalu sakkutuut ineqarfiinut Hotel Umimmammullu inissinneqarput. Yukonimeersullu busserlutik inissaminukaanneqarput. Ineqarfissartillu iluarisimaarpaat. It's nice. Very nice. Whitehorsemit Kangerlussuarmut timmisartornerat akunnerit arfineq-marluk sinnerlugit sivisussuseqarpoq. It was a long flight. Sivisuumik timmisartorpugut, qilanaarnermullu ikittuinnaat sinissinnaasimapput. Taamaammat massakkut sininnissamut nukissanillu katersinissamut periarfissatsialaassooq. Nukissaqarnerusullu soorlu Yukonimiut inuusuttaat sukisaarsaatigalugu imminut aliikkusersorput. What team are you on? Yukon! Nunaqarfimmilu 500-nik inoqartumi nunanit allanit tikeraat sumi tamaani takussaapput. Yukonimi tikeraat ualikkut marlunngulernerani timmisartoqarfimmut pikialaartitsinernut alakkaalerput. You're awake. Good. Good. You gonna come with us? Okay. Yukonimi peqataasut 300-juusut sungiusaasoq oqaluttuarpoq. Yeah, 300 in total in our team. The landscape is different here than Whitehorse, but Manna nunataa Whitehorsemit allaanerujussuuvoq. Kisianni Yukonip avannaanut eqqaanarluni. They look very frightening. Assut quilertanarput. Good. That was a good performance. Isiginnaartitsilluaqaat. It was really good. It was really interesting. Ajunngikaseqaat alutornaqalutillu quilertanaqaat. Kalaalimerngillu sassaalliutigineqarput. I'm not familiar with the drive. Aalisagaq panertoq puisilu uuttornikuunngilakka. Kisianni raajat saattuallu mamaasorujussuuakka. Yukonimi tikeraat unnukkut ataatsimoorlutik nereqatigiipput, ullorlu atorluarsimavaat. It's been nice. I've explored. Ullora ajunngeqaaq. Nunaqarfimmi takusassarsiorpunga asumukalaarsimallutalu sikumiillutalu. Unnummullu sisamanut timmisartornissaat pilersaarutaavoq. Qasorpasilaarputit? Well, I'm trying to hide it. Tassa takutinnaveersaaraluarpara. Naamik, ilumoortumik oqassaguma ajunngeqateqaagut, angalaqatikka akiuutillaqqeqaat artunngilaallu. Unnuullu ingerlanerani angalasussat paasitinneqarput timmisartuussinissat sapaammut kinguartinneqartut. Sapaammilu ualikkut aallarnissaminnut piareersimalluinnaqqissaarput. I'm happy. I'm really happy that we're gonna be Nuannaarutigeqaara ammaanersiornermut peqataasinnaanissarput. Oqarfigineqaraluarpugummi imaassinnaasoq ilaanngitsoortugut. Tamannalu nikalluassutigigaluarakku. We are fully rested. We're ready to go. Aallarnissatsinnut piareersimavugut. Nuummut aallanngilaataanni Yukonimiit tikeraat qujarusupput. Thank you, volunteers! Thank you, Kangerlussiaq! Quja!